ламаз доькъуш дан йиш ю, масалан, некъахь балхахь ву, кхин а ца луш хуьлу. Оцунах гӀуллакх дац. Ламаза кхуьуш вац бохуш долу къамел хила йиш йолуш дац бусалба стеган. إن أول ما يسأل به العبد يوم القيامة الصلاة. Уггар дуьххьара адамега хоттур дерг къематдийнахь ламаз ду. И кхочуш хилча, бен кхидӀа долу Ӏамал шех хьожур вац. Вай умматан къинхетам бина ма бу. Пайхамарс: «أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من قبلي». Пхи хӀума делла шен сол хьалха цхьанна делла доцуш долу. «فجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا». Суна латта дац иза, ламаз дан йиш йолуш, цӀена долуш дина шена аьлла. «أيما رجل أدركته الصلاة», муьлхха олахь стаг ламаз хан кхаьччи, дӀа а хӀоьттина шен ламаз дойла аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Хьо бусалба стаг ма ву, машенахь валахь, машен чохь куза хилийта хьайн. Эццахь ламаз хан тӀе ма кхаьччахьа, эццахь тревожность тӀе тахана хала дац определить. ДӀа а верза хьан ламаз де. Хьан ламаз хьо лардеш валахь, хьуна рицкъаш АллахӀа хьалур ду хьуна. Хьан гӀайгӀа-бала дӀайоккхур ю хьуна. Хьо синтеме а хир ву хьуна. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь хьан, я Мухьаммад, «واصطبر عليها», цу ламаз тӀехь латталахь, ларделахь иза. «لا نسألك رزقا». Рицкъ оха хьоьга ца доьху, рицкъ оха хьуна хуьлуьйтур ду хьуна. Хьадисул къудси чохь муха деана ду? Дуьненах дӀавижина стаг вуй шен Ӏибадат шен хьалха а даьккхина. И дуьне ша цунна хьалур ду хьуна, Дала яздина рицкъ хьалур ду. Ваха а хуур ву ша иза. Дог маьрша хир ду цунна, паргӀат хир ду цунна. Дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, шен Ӏибадатан ледарло еш верг вуй, ша дуьненга и ваца а войтур ву, цунна къела цкъа дӀайолуьйтур яц. Вузар а вац и цкъа. Цундела ламазе кхочуш ма дац. «أي العمل أحب إلى الله؟» Ӏабдулла ибн МасӀуда хаьттинчу хенахь пайхамарга, хӀун Ӏамал ю уггар а дукха езаш? «الصلاة على وقتها», шен хеннахь дина долу ламаз. Оццул ял муха йохуьйтур ю шен ламаз, оццул ял? Мегар дац цунна. Даккхий къинош ду хьуна хаа гӀуш ламаз яхийтар. Цхьаболу Ӏеламнаха декъалуш дан а дац аьлла хьуна хаа гӀуш яхийтар. Вицвелла, наб кхетта верг, цара доькъур ду, ну, амма хаа гӀуш верг цхьаболу Ӏеламнаха декъалуш дан а дац аьлла хьуна. Цхьаболчара декъалуш ду боху, ШафиӀис, Малики мазхӀаб болчара цара декъало боху иза. Ахьмадс, кхечара декъалуш дан а дац боху, хаа гӀуш дахийтина долу ламаз. Мегар дац цунна иштта хӀуманаш дан.